Haya, babe. Ah. Ndio huyu mtoto wako. Ah. Eh, nimekuletea mtoto. Aha. Wow. Hayo ni mimi kabisa yenyewe. Buju buju buju. Buju. Wenyewe ni mimi kabisa wenyewe. Aha. Sasa ulimuitaje? Hapana. Si I thought tulielewana wewe ndio utapatia mtoto jina ama? Ah. Eh. Acha tumuite Mamboleo Junior. Hey, Mamboleo Junior? Yes. Okay. Si Ndio. Hiyo pia iko sawa. Mm, Mko sawa lakini? Tuko sawa. Aha. So story imenileta hapa ni kukuletea mtoto. Of course the baby ako very handsome. Si unaona the course. looks eh? Kabisa. Looking exactly like the Aha. father. Exact replica ama? Mm, kabisa. Okay, so kenye imenileta pia ni rent. Kuna nyumba nilipata but it's worth 23,000. Baby. Mhm. Ah, shida ingine tena? Um, pia mahitaji ndogo ndogo hizi but hizo utasort. Main issue here ni hiyo rent. Ni rent. Umesema 23. No problem. I got you. Oh baby, you are a lifesaver. Woo-hoo! Thank you so much. Anything for my baby. Oh my goodness. That's your son. That's your son. Wow. Osoro, nabo gwaikeire iga bono? Nabo gwaikeire ng'a otete goekora? Oche goesungia chingori osoro, eh? Inki bono kiagocha inki kegenderete lakini buya buya, mpaka oche kweng'enta naberire naye emiaka eye yonsi, nkwanya kwerengereria nonye konywa esumu, nkwanya korengereria nonye koenda oche koeita, inki ekebe? Eh, inki ke inki kegendererete? Inche gose ng'understandeti inche, tari nanchete bono inche, mataro naetire obogima obokong'u pi, buna okweng'enta korwa tari ng'a na egento namoete ng'a bono tiga ng'ende nkore. Inki kia inki kiakobusheti mpaka okenda gokora igo? Egento naeteire gese are, omong'ina oyo ore omong'u omobe bobe, oria na omoroki yaani omobe. Akong'ita mpaka okong'ita buna nde iga, akong'ita alafu okura ng'a inche nkomoita abanto barwa ekenyoro bacha kondama bagontebia ng'a inche omobe, nyomba tari ko mpaka agontebia mpaka namosiberia chianga chia ime. Ndarakoiranie mega, inche naende kwanza nabo naende ndatige koigwa bobe ng'a nko nkoeng'enta kwarenge. Ekero nare gosoka gose gwantebetie genda, anyway, tiri ting'iyoga iga ase aywo bono, okomosiberia mpaka chianga. Mpaka echia ime. Igo bono ning'o Aba omosacha ase abana enyomba. baye, abana abwo aretete ninche nkobasiberia chianga chiuniform. Alafu anchandete anchandete bobe pi yaani, omanyete inche nonye buna nonye engori eria inche yaani ndoche ng'a na ebinto gete biambwatete, inche nenyorete tu ngokonywa, inche timanyeti ndoche ng'a na endoto gete yarenge. Bono nonye nokoba naki ore iga nonye na ehealth yago naki yabeire iga, nkoragera ore? Gose nkoragera ekero nanyorire goika ng'ende ng'ati. Orosete, nonye nokorara nkorara okare osoro. Nyasaye aye inche, inche nabo bono Nyasaye ogerete nde moyo, yaani nani kware kware koba ng'a naye nonya naye obe omosacha oretwe iga omenye na omonto buna oyo, yaani nindoche ng'a nabo mosubati oyo na omonto omobe pi. Igo bono, mpaka chinguru echiakoerera tokonyara gocontrol omokungu ekero ore nere nyomba. Nyasaye omonto otakobwekaini monto ndacontrol, oyo na ebarimo, oyo na omoroki, Anyway, inche. ekerecha gete. Inche bono nonye kwai kwarora ng'a ninde ninde na omosacha omong'ao tari ng'a nde iga aria ase obwanchani, inche ting'ancheti mosacha oria. Nabo namanyete Nanya aye. go nanya gwancha mosacha omong'ao tatiga aye osoro. Nabo namanyete aye. Bono yare koba ng'a naye tari ore iga ng'a obwanchani gose tari oanchete omong'ina oyio, nabo inche nabo nko reconsider. Buna nde igo nondigereria buna nagotebirie aye nonya naye kwarorire ng'a chiariti chiane chiasarekire. Ogoetwa mpaka ngochia kweng'enta oroche gaki nimwanche omong'ina buna are, timwancheti inche inche oria yaani nonya na erieta riaye ngocha nere. Naye oramanye ninki ogokora nere arwe enyomba yaito, gose onye gokogenderera kobera nere inche nabo nkoenda ng'emenye gekogera ting'ancheti mosacha oria, ekeene kera ki nkeria nki timwancheti. Aya, naendeee moiso onde iga naumire omonyagitari nkamoeresa eshida yaito, nkamotebia twaberire emiaka oyo na oyokane. Ntwanya konyora abana mpaka nkamotebia nobwate abana bande isiko. Agantebia, intwe mbuya tore twensi, inche mbuyande naye mbuya ore, naende nabo tokonyora twensi abana. Nerina manyinga ane na ayago tari koigwana. Lakini Tari koigwana ng'aki? Nabo ego chance, inche nang'ereserete nka understand bono ekero namo understand timbwati bokong'u go gochaka atete Bono. ngotoare eriogo gete tokonywa alafu. Tonyore omwana, ntori gokora 6 months totaranyora mwana. Ekeene. Onye tari na omonto Omonya eke akorokwa egynecologist. Ah. Oyo na omonto osomete o understand. Bestie, bestie. Hey, BFF. So, mambo za Diani. Iko poa. Hey, by then naona huko status vile mna flaunt. Hey, mna flaunt sana. Mnafanya hadi na feel as if hey, niko nyuma. We have to do these things. I see. By the way, sema mambo leo. Like the guy amekubali mtoi, imagine. Are you for real? I didn't think it was that easy, but when I just showed him the kid, imagine he's such a dummy. Alikubali. I told you na kuna watu na kwa ng'ombe. Imagine saizi nataka kumukula. Like What I want to about make the sure. other one? Actually, the other one is kind of broke, but amekubali pia yeye. So I'm like with four guys. I'm collecting rent from four good guys. I told you. I told you that was a good thing. Eh, nakwambia hii Kanairo lazima ukuwe mjanja. So what are your plans? Aha, plans zangu by the way, tukatu kwa kula kula kwanza. By the way, situpange trip. Situpange trip. Good idea. Eh, tupange trip. Mimi kwanza vile niko na dosa hizi, nataka kuwa spoil, nataka kuwa spoil nyinyi na madeo, nataka kuwa spoil. By the way, panga place tuende. Unaona place gani poa? By the way, we should go to Coast. Ah, tutapata tu place. Coast? Tutapata tu place. Yeah. Ah, coast is cheap. Come on, girl. Look at me. Look at me. I got money. I got All moolah. right, all right. Take us to Dubai then. Dubai. Poa. Hiyo mambo leo. Hello. Mtoi yako na hii na hii na hii anaika 100k. Pap. But then how is Nini? How's motherhood? By the way, you should see my kid. Like he's such a hunk. You know, my baby actually hata nikienda na huyo mtoi kwa mtu yote nimwambie tu like huyu ni mtoi wako, anakubali. you should try it. Try motherhood. Jaribu tu kupata kaboli hivi ucheze kama wewe. Mimi, excuse me. Bado sijatembea hii dunia. Tebu kuwa serious. We, time inaisha. Time inaisha. No, no, Hey, I'm okay. utaslay mpaka lini BFF? Utaslay hadi lini? Like watu huko tu pare pare. Seriously, jaribu, jaribu. By the way, it's cool. It's really really cool. No, I still have some time. Sometime. Okay, we'll see about that. But hiyo trip lazima ka. Ebu next month by the way. Lazima kaende kaivane. Kaende, kaende. lazima kaende imagine lazima tuende like unaona tutaonyesha hao watu we run this town mm we run this town like nobody's business i'm telling you Kwa nimekumiss. hata mimi like eh, so much Ulisema ni pesa kwanza. Mm? Ay, ni pesa ni mula Aha, niambie Me, I'm good. Yeah. Na by the way, bestie, Osoro anajua mtoto ni wake. Eh, hey, kanyagilia hiyo story. Unasikia? Osoro asiyejua huyu mtoini wake. That guy is damn poor. Come on. No. That guy is like Asijue. asi like aki hii story is ibaki tu kati yangu na wewe. Aki please bestie. Bestie. Si Kwa tu no, mtu wangu, ai, like, ah, kwenda. like aki Bono ekero ntebi igo rende na inche nkarora naki esense nere iga abwo nabo nabo omonto okonyora omwana naende onde taiyo ore riteba. Gaki rende gesare nkitoganyete, nkitoganyete gaki totakonyora omwana bwa obwanchani bwaito gaki tomenye tokoigwa buya. Above all, nonye nagotebirie igo nini nini nabo togo lakini inche rende tindaba tayari Ase koba ekenyoro. naye gekogera, nonye na eng'encho ere totaeti koebanga, totaeti ko korwa totaeti korwa ecomfort zone eywo ore na ng'a na omotakande, orwe obotaka ochake koerigeria. Abasacha bare isiko iga osoro they are hardworking, bakorigia chibesa botuko na mogaso, abanto ababwate chibesa, abanto ababwate chigari, abanto abamenyete buya tari bwa estyle eye iga ekenyoro omoino. Inche gesare ka osange onye twarenge kwarenge iga iga naende nyasaye atosesenetie igo, gaka nka toratambe ekiagera nonye naye nore hardworking. Bono unless Bono unless inche gose na ase unless you convince me otherwise. Inche na ekere eke kiagera nka nkachenji nkabererania gose buna riochi, inche tindi igo, inche nabo ngochenji ngochenji pi. Ogochenchia otige ogochenchia style ki togenderere kogenda chikonda amaiga, toirane komenya amaiga osoro. Nyasaye, emechando yane inche mbwate na emeke, naende na egento Emechando kerachenche. obwate emeke ena naki osoro? Emechando na eyioka ng'aki, omanyete nabo otaka gochenchia ogochenchia ekero ase obwate esababu, egento kegogo drive, bono inche timbwati kende gionsi, kogocha ase obogima bwane, amaene pi nyasaye are igoro, ngochenchia. Ekiagera aye nabo okoba egento gekomotivate gochenchia, naye oragere nchenchi gaki. Chiplan chia ogochenchia inchire echi obwate. Ngochaka koebanga, mpange ebinto biane nchake gotwara nonye chingoko ase ogoambeka nonye na amanagu nko- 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 nkobeka ebinto biane nainche nanyora ebesa yane, tokorere ebinto toki. One, otige konywa amarwa. Aro nabo nkotiga. Two, ochenchie abasani. Inche abasani bantiga pi kwanza. Bagotiga abe ogotinda nabarabwo bado ng'igwete mbarabi, ochenchie abasani, obe Sawa. omonto ore focused, omanyete ng'a naki nonye na ekero ogoteba ng'a osimeke ching'eni echio no- nobwate echiro ase ogochiira one. Gose rende bono bono okoebanga. Gekogera inche omonyene tayari nachakire ebusiness, eywo ntanyare gotiga. Tobe babere togokonyana, naende goika oetome, bono you be the man in the relationship tari inche. Inche inche nagopromisiri gaki nabo ngochengi, aye ntebi yes, tochake ngochengi ngochengi gochakera saii saii saii. Sare gaki. Inche naye ng'anchete naende nabo ngochengi, aye no- nonye na ogotoreka ngotoreka rioka, kera egento. Ritang'ani, kararusie rimong'ina eri rire mwane, naende tintaeti ko imagine ng'a noborere bwane akorara. Ekero gwakoranire nere, kwamanyire naki okomorusia iga iga, ondigie, I'll be here to listen. Kogokora ndigie. Chidakika aye, Nonde. chidakika to- tosira naende, Aye. chidakika aye naende, asante gesare ningwanchete aye tiga nkorane nere amatuko abere oko. I'm happy to see the smile on your face. Oh, baby, today I'm on your case. I'm here to love you every day. Cause you're the one who makes my day. Moyo unanituliza mpenzi wangu wangu. Wewe ndiwe dawa ya kidonda changu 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 kiwe chako chako kiwe changu changu basi niwe wako nawe uwe wangu wangu I'm sure I love you that's why I'm satisfied to be by your side oh my babe I promise to love you till the end of time. Basi songa baby unishike, songa karibu unishike kwa shingo, unishike nishike baby, unishike nishike baby, unishike nishike chini kidogo unishike kiuno, unishike nishike baby, unishike nishike oh, baby, unishike nishike utamu kizidi nijishike kisogo, unishike nishike baby, unishike nishike oh, baby, unishike nishike I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away Cause every time I wake up I feel like it's Monday Something's going wrong with all the chemicals up in my brain All of a sudden I don't look at anything the same way Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray I'm sorry that I'm so inconvenient, okay Just let me be me and I'll stay out of your way I can see the way you look at me, I'm such a disgrace I never really asked to be brought into this place You wanna love me? Well then baby I have a taste All the